Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, kan rak tho ṭha khawm cio maw? Chin Info in nan kut kan lo kai. Tuni 2026 January ni 30 tlawngkai ni nga zing ahcun Chinram telin peng 36 ah emergency state an puang peh lala. Ohdwen peng ih ralhrang operation nam an tong ih mi 50 an thi. Rakhine, Magway le Sagaing ah tlunvan ral an hmang nasa. Myawaddy ah mawtaw 35 le tank pali in ralhrang 500 rual an lut. KNA hrekkhat dung an sip. Ralkap Council zualko bawt. Japan ah Islam sakhua duh lonak an langter. Sunthla khua ah vanzam in bom a thlak ih inn panga a siatsuah. Tonzang ih CNA le CDF camp ZRA in bom an thlak ti le a netabik ah ramsung thuthang khaikhawm kan run than ding. Kan thuthang a cem tiang in ngaisak dingah ka lo sawm. Ka harhdamnak a ṭawnṭai deuh lawk ih ni ziangmaw zat sung cu thuthang phuang thei loin ka um lawk. Thinsau tein rak hngah ṭenṭonak parah ka lung a awi zet. Thuthang phuan kan thok mai ding. Chinram telin pengpi 63 ah emergency state an phuang peh lala. Myanmar ramsung ramkulh le ramṭhen dangdang ih pengpi 63 ah ralkap council cun emergency state asilole state of emergency an phuang peh lala ih a langte president ti awtu Min Aung Hlaing cun ralkap council ih commander in chief General Min Aung Hlaing kut ah rampi thuneihnak zaten a hlan peh thu mizan January ni 29 zan ah khan thu an suah. Nikum 2025 July ni 31 ni ah khan mipi ralkap pawl ih an controlnak Myanmar ramsung ih pengpi 63 cu dan le dun um lo ih ralrelnak ih duhtawk ih hma an lak theinak dingah ni 90 sung state of emergency an rak phuang ih nikum October thlacem zawng ah khan a ṭum hnihnak hrangah an phuang nolh sal. A ṭum thumnak hrangah tuiṭum hin cuih state of emergency hnuk cu an dir sau bet tinak tluk a si. Thuneihnak le ṭuanvo zaten ralkap lu bik commander in chief ih kut ah kan hlan peh a si, tiin a langte President General Min Aung Hlaing cun a hmin a khen ih mah le mah thuneihnak a pe aw lala. State of emergency an phuannak pengpi 63 cu Kachin ram ah Suambarabom, Shuigu, Injanyan, Solo le Chipui peng ti pawl an si. Karenni asilole Kaya ram ah Shadaw, Phasawng le Meseh peng ti pawl, Karen ram ah Kawkret le Cia Inn Seihci peng, Chin ram ah Kanpalet, Thlantlang, Paletwa, Tonzang, Mindat, Matupi le Falam peng ti pawl, Sagaing ramṭhen sungah Ṭhichain, Kawlin, Pinlebu, Khin U, Watlet, Kani, Dibayin, Pale le Indaw-ci peng, Magway ramṭhen sungah Pauh, Myaing, Saw, Ṭhilin peng le Yizaju peng, Mandalay ramṭhen ah Mugo, Sinku le Nganzum peng, Rakhine ram ah Rambye, Pauhtaw, Ponacun, Yatitaung, Guah, Mawngdaw, Butitaung, Cauhdaw, Minpia, Mipung, Myauk-U, Tantwe, An le Tawngkoh peng, Shan ram ah Namtu, Mabein, Kuatkhain, Namkham, Tengni, Konlung, Namsam, Mantung, Hupan, Lauhkain, Kongcian, Mumei, Cauhme, Tibaw le Maila peng ti pawl an si. Ralkap in rampi thuneihnak hriamhrei hmang ih an lak hi tuni in ni 1825 cekcinak a si ih, sualmawh nei lo mipi thisen tam zet a luang, kan inn kan lo kan hloh, khua le ram suahsan in a sukso ah ral kan tlan. Mino pawl ih hmakhua, tlawngta nauhak pawl ih fimzirnak hmakhua a pit. Sungkaw tin pumcawmnak le sumtuahnak a hngorsiat thluh. Tuini tiangah hin Myanmar rammi rambuai ruangih a sukso ih raltlan ih vakvai hi ting 30 le ting 6 hrawng kan kim thlang ti a si. Ohdwen peng ih ralhrang operation nam an tong ih mi 50 an thi. Bagu ramṭhen Ohdwen peng sungih ralhrang operation kawlam pakhat cu January ni 28 simlam nazi 5 le minit 50 hrawngah khan tualsung mipi ralkap ṭangrual in lamlak ah bawh in an rak nam ih ralhrang ralkap 50 kiangkap an thih hleiah an ralthuam ṭhahnem tham zet an lonsak thei. Pauhkawng kawpi sungih Tain Bahu Chau a hmiauhṭat an tinak Pukpi Battalion ihsin ralhrang ralkap 150 hrawng an ra pok cu Ohdwen le Pauhkawng kaw karlak ih Pyaungchawng khua timi an thlen fangah mipi ralkap ṭangrual cun ambush in an rak nam hruak ih ralhrang lam 50 hrawng an thih in an ralṭhuang operation kawlam ṭio ṭek thluh in a sukso ah lusam mang lawn an tlan si hai. Mipi ralkap ṭangrual lam ihsin mi pali in nunnak an hlan ih mi panga in hriamhma na tuk lo an ngah tiah theih a si fawn. Hi ṭum kah awknak ah ralhrang pawl kut ihsin MA2 meithal zun khat, MA1 zun hnih, MA3 zun hnih, RPG zun khat, 60 Commando zun khat, 5.56 ziandawng 3000, 7.62 G3 ziandawng 580, ziandawng magazine kop 32, RPG mu pariat, RPG ziankawm pasarih, 60 MM pukpi mu pariat, 40 MM pukpi mu 19, Igana 19, kutden bom 24, kepal bom le kam bom a phunphun 44, biakpawh awknak radio pakhat, Starlink khawl pakhat, meter box pakhat, meikhawl pakhat, datsi dur 20, keypad phone pali, smartphone 11, ralkap roksai lukhuh 14 le ralkap thuamthil a phunphun an lonsak. Tuiṭum ralhrang pawl lamlak ih an rak namhruaknak ah hin Bago District le Tayawari District ih mipi ralkap pawl ṭangrual in operation an tuah khawm. Taingbahu Chau Pukpi Battalion ihsin ralhrang ralkap 120 hrawng an ra pok ih, Paukawng an thlen in ralkap thazaang 30 an rak bet ih, cutin an zaten ralkap thazaang 150 hrawng in Okduain le Paukawng karlak an mai kawh dan takin hmunram thianfainak nei dingin January ni 20 ni si ra pokmi an si. Rakhine, Magway le Sagaing ah ralkap council in tlunvan ral an hawi nasa. Mizan zingzing pit, mizan simlam le tihni sun sun hnuah khan Sagaing ramṭhen, Magway ramṭhen le Rakhine ram ah ralkap council jet fighter Y-12 le paramotor gyrocopter ti pawl in nasa takin bom an thlak a si. Tihni January ni 28 simlam nazi 3 le minit 38 cekci sin simlam 3 le minit 49 tiang jet fighter pathum rori in Rakhine ram Pauktaw peng Tekhung le Jinchawng khua ah bom an va thlak ih, cuih hlan tete simlam nazi 2 le minit 15 khalah Rakhine ram thotho Ponna Cun peng ih Kuntawng khua ah drone hmangin mei alh bom an thlak ih inn pahnih an kang ziam. Cun Rakhine ram ih tlun zawnte Magway ramṭhen Myaing peng sung ih Duenmah khua ah mizan sun simlam nazi 1 le minit 20 ah khan ralkap council ih gyrocopter pahnih in bom a thlak. Cun Magway ih pang deuh Sagaing ramṭhen Kanbalu peng saklam ah mizan zing vang pawl nazi 5 le minit 3 ah khan jet fighter pakhat in bom a thlak ih, cuih hnu deuh nazi 7 le minit 44 sin 8 le minit 45 karlak ah Y-12 vanzam in bom a thlak bet. Duhtawk hrih cuang loin zinglam ṭausang nazi 11 hrawngah jet fighter pakhat in bom voi thum a va thlak bet hleihlo. Magway le Sagaing thawi in hnen aw Chin ram Falam peng sung ih mizan sun ih bom a thlak thaw cun, mizan sun le tini sun ah khan Chin ram, Sagaing, Magway le Rakhine ram ah ralkap council in tlunvan ral nasa ten an hawi ti a langfiang nasa. Myawaddy ah mawtaw 35 le tank pali in ralhrang 500 rual an lut, KNA hrekkhat dung an sip. January ni 28 tini zan simlam hrawng ihsi khan Karen ram ih Myawaddy khuapi ah ralkap mawtaw 35 le raldo tank pali rori in ralhrang ralkap thazaang tamzet an lut ih KNLA ralkap hrekkhat dung an sip tiah thei a si. Tualsung thuthang hram pakhat ih a rel dan ahcun mawtaw pakhat ah ralkap 20 siar vivo in an to ih an zaten ralkap 500 hrawng cu an kim ding. Bagu khuapi ihsin Myawaddy an hun pan turto a si, tiah a rel. Cuti ralhrang ralkap a tom a tom ih an hung luh ruangah BGF ihsi KNLA batch thleng awtu Naimawngzawi hoha mi KNA ralkap hrekkhat cu Myawaddy khuapi ihsin an rak sip hrih. KNA timi cu tubaite ihsi BGF ihsi let aw an si ruangah ralkap council in an pom lo ih January ni 19 ni ah khan Division 22nak ih an commander in SSPC ralkap pawl an ra luh thlang ding ruangah January ni 25 ni khelh tengteng in Myawaddy khuapi ihsi KNA pawl rak suak dingah thu an rak pe. Tuih caan ahcun January ni 29 ni hrang ralkap council zualko bawt kan run than ding. Karen ram Luaikaw peng ah mi 15 an thi, Chin ram Falam peng ah pasarih, Sagaing ramṭhen Pale peng ah pahnih, Sagaing ramṭhen Sagaing peng ah pahnih, Mandalay ramṭhen Minchian peng ah ralhrang pakhat, cutin an zaten ralhrang 27 an thih thu thei a si. Japan ram ah Islam sakhua duh lonak an langter. Hi video hi Japan ram mipi hrekkhat in an ram sungih Islam sakhuanak biatu pawl cangvaih dan cu an mit a kham thlang ih tuar aw thei nawn loin duhphorhnak an tuah lai video a si. Japan ram ah hin Islam sakhuanak biatu pawl hin zinpi rori ah thlacamnak le Pathian biaknak an hmang ṭheu ih, ni le khua a hung rei vivo tikah cun Japan mipi pawl ih mit ah a tlem thei nawn lo. Islam biaknak biatu pawl hin Japan nunphung le Japan miphun pawl ih sinak zianghman ah siar loin, zah le upatnak an neih lo ih hleiah an nunphung le an sakhua biaknak tiangin nekrawk in an palzut vivo, tiah Islam pawl ih cangvaih dan cu an pom rem thei nawn lo ih, Islam biaknak biakinn mosque an sahbetmi khal dodal in tuvek ih duhphorhnak an tuahmi a si. Sunthla khua ah vanzam in bom a thlak ih inn panga an siat. January ni 28 zan ah khan Chin ram Falam peng ih Sunthla khua cu ralkap council pawl ih jet fighter in bom a thlak ih inn panga an siat, tiah tualsungmi pawl hnen ihsin thei a si. Bom a thlak ngahnak inn pakhat hi cu a parh sawprop thluh deuh thaw ih a kiangkap ih inn pali khal a siatsuah tel. Tualsung mipi thi le hriamtuar an um lo, tiah thei a si. Tuithla January ni 14 ni khalah khan Falam peng Lente khua ah vanzam in bom a rak thlak ih biakinn pahnih le khuasung inn hrekkhat a rak siatsuah a si. CNO CNDF ih a control area a simi Falam peng sungah hin nikum 2025 nelam ihsin ralhrang ralkap pawl in hmunram an hun nawr nasa ih Chin ralkap ṭangrual pawl in theitawk an rak kham. Ral hmai ih ke ralkap veve nawr awknak ah ralhrang ralkap lam an dinhmun a ṭhat ṭheu lo ruangah tuvekin tlunvan ral an hawinak a si. Falam peng boruak update kan run than peh lawlaw ding. A liamcia ni thum hrawng ihsi khan Falam peng ih Sumhrang le Khuangli hrawngah ralhrang ralkap pawl ih ei in le an hriamhrei vanzam hmangin parcel le box an thlak aw rero. Ni 27 ni ah khan Varung kiangkap ah Y-12 in bom 58 rori a rak thlak. Sunthla khua ih bom an thlak ṭum tihni zan ah hin jet fighter pathum rori an hung so ih Sunthla khua le Falam khuapi kiangkap a kimvel ah bom an thlak ciamco. Nunnak thap ih khua le ram humhimtu Chin ralkap pawl hrangah tiin khua pakhat in vok thau 60 an hun thah lala ih cuih hleiah hanghnah hangrah tampi khal an pe fawn. Tuiṭum Falam peng sungih ni ziangmawzat kah awknak a suah le vanzam ih bom a thlak zok rero ruangah Falam peng sungih tualsung mipi ziangmawzat cu ram sungih a him dingih an ruahnak hmun hrekkhat ah siseh, ramri kan in India ram lam pan in siseh, ral an tlan zok rero ih Mizoram Champhai District Vaphai khua ih raltlan mipi pawl hrang an beunak ding camp pawl cu Institute of Chin Affairs, ICA le CNO ṭangrual in an tawlrel sak ih a mipi pawl in thazaang rak thawh in tu hi camp an sak rero a si. Ei le in, zanpuan, sivai ihsi thawk in hnipuan le cengkeu thilri khengkho tlasam zet an si ti thei in an hrangah thlacamnak le zasannak thawn bawm cio uh si. Tonzang ih CNA le CDF camp ZRA in bom an thlak. Tihni sun January ni 28 ni ah khan Chin ram saklam Tonzang peng sungih CNA le CDF Tonzang kawmaw ih an neihmi an camp cu ZRA in bom an va thlak tiah thei a si. Khuavang pek zing nazi 5 hrawngah drone in bom pahnih an va thlak ih bom pakhat cu a puak ngah ih a dang pakhat sawn cu puak ngah lawn a hrulh hram. Thihlo le hriamhma ngah kan um lo a si tiah CNA le CDF Tonzang lam cun an rel. Tonzang peng sungih ZRA le CNA le an ho pawl tuvek ih an hngerhngo a sal cu tualsung mipi pawl thlaphang tusup in an um tiah thei a si. Tuiṭum bom an rung thlak lawng si loin kan dung thla lam si hrimhrim khan CNA, CDF le ZRA karlak hi boruak a rit deuh ringring ih veivah kham awk tiang an rak nei. Tu thing le lung hawi tiang a tlung ih tualsung mipi cun an kap aw ding hi kan duh lo lawlaw. Nikum lam ih an rak kah awk ah a suk a so ah ral kan rak tlan, inn le lo tiang ur kan tong, tiah Tonzang peng ih tualsung mi pakhat cun a rel. Ramsung thuthang khaikhawm tawi famkim tein kan hun than zual zo ding. Myanmar ralkap pawl ih tuiṭum hrilawknak ASEAN in an pompit lo. Nawl thum ih ṭhen ih tuiṭum ih Myanmar ralkap pawl in hrilawknak an tuahmi cu ASEAN in kan pompit lo a si, tiah an phuang. Tufang ih ASEAN ih chairman ṭuan rero laitu Philippines ram ih ramleng lam tlangbawi Teresa Lazarus cun Myanmar ralkap council in tuiṭum ih nawl thum rori ih ṭhen ih an tuahmi an hrilawknak hi ASEAN sungtel ziang ram hman in pompit ding lungkim tlangnak kan nei lo a si, tiah January ni 29 ni an tuahmi ASEAN sungtel pawl ih ramleng tlangbawi pawl tonawk khawmnak ah a rel. Sungtel ram pahnih khat cun tuiṭum Myanmar ram hrilawknak an rak helh kam ih, asinain kan pompit ti thu cu a um lo. Myanmar ram ih harsatnak bawm ding ih kan lungkim tlangnak thunga cu rampi thuneihnak latu ralkap council in an thlun lo ih si khan ASEAN Summit thurelkhawmnak hrimhrim ah ralkap luban pawl kai an siang nawn lo. Ṭhichain khuapi ralhrang kem dothlengtu ralkap pawl in an kap. Sagaing ramṭhen Ṭhichain peng ih ralhrang pawl kem cu dothlengtu ralkap pawl in January ni 28 zing ihsi khan an kap thok ih, vang pawl riaro hrawng ihsin zinglam nazi 8 hrawng cu nasa tein an kap aw. Ralhrang pawl in pukpi an kap suak nasa. Mizan sun January ni 29 ni ahcun kah awknak a dai deuh ih, boruak a danglam cing mei ding, tiah Sagaing ih PDF ralkap pakhat cun a rel. KIA in an rak sunral lawkmi Uelaw kem an la thei sal. Kachin ram Tanai peng sungih thlakhat sung lai an rak sipsan lawkmi Uelaw kem cu January ni 27 ni ah khan KIA in an la thei sal. Shuihmaw le Payinhmaw fehnak zin ih tonka le hmun poimawh zet a simi Uelaw kem hi nikum December thla lai hrawngah ralhrang ralkap thazaang tam zetin an rak nor ih KIA lamin an rak sipsanmi kem a si. Karenni mipi ukhruainak committee, IEC, in ralhrang thawngtla pawl an tlansuah thu ah mipi ngaithiam an dil. Karenni mipi ralkap thawnginn bauh tahrat ih ralkaihmi ralhrang ralkap pawl le thawngtla pawl an tlansuahternak parah Karenni mipi ukhruainak a simi ICE cun mizan sun January ni 29 ni ah Karenni mipi pawl ngaithiam dilnak thu an run suah. Thawngtla tlansuak pawl an kaihsalmi le thuṭhennak zung ih reportnak Thailand ralkap pawl hnen ihsi thudon dan in thawnginn bauh ih tlansuak thawngtla pawl hi ciamciam tein thla thum lai a sung le a leng rak pehtlaih aw ih tumtah nei ih rak cangvai an si. Bur khat ah mi pariat ihsin mi 10 tiang ih cangvai an si ih, ramri an kan ih Thailand ram sung an thlen hnu khalah tonawknak ding hmun tiang an tawlrel cia. An hman ding SIM card pawl khal timlam cia a si ih, pehtlaih dingmi phone nambat khal an sim aw cia ti a si. An tlansuah ih an rak dawi tikah rak dokir dan ding tiang an tawlrel cia ih, an lamcaw ding ration tiang mangin an keng cia a si hmang. Meseh thawnginn ihsi rak tlansuak pawl hi ralhrang ralkap ralkaihmi 76, thawnginn hnaṭuan pahnih, rit theih si ruangih thawngtla mi panga, an zaten mi 83 an si. Magui ramṭhen Myaing peng ah raltlan pawl beunak phungki tlawng le raltlan thlam le mipi ralkap pawl ih thlanlung ralhrang pawl in meisa ih ur in an siatsuah. Tihni sun January ni 28 ni ah khan Myaing peng thlanglam ih ralhrang ralkap 200 rual Operation Kawlam feh cun Tazi khua le Titpaluai Kung khua ih raltlan pawl an beunak phungki tlawng le a kiangkap ih raltlan pawl beunak thlam pawl an ur. Cun mipi ralkap thi pawl ih khaan khal an ur ih an siatsuah. Ralhrang pawl ra thlen hlanah mipi pawl cu thuthang a rak thei cia ih an rak tlan ruangah kaihmi le tuahmawhmi cu an nei lo tiah thei a si. Cun Mandalay ramṭhen ihsi Sagaing ramṭhen Watlet peng sungih rallam hun sialtu ralhrang ralkap pawl in an dungsip zin tluan ah mipi inn le mawtaw an ursak. Falam peng sungih Sunthla khua kha January ni 28 zan ah bom an thlak ih, a thai ni 29 sim lamah Khuangli khua ah bom an thlak, tiah Salai Timi ih a rel thu People Spring Media cun an tarlang. Myanmar ram sung ih online ciaphian mibumnak ih an hruaitu pawl telin Kokang sungkua mi 11 China acozah cun an thu an ṭhensak hnuah mizan sun January ni 29 ih an nunnak an laksak thu China acozah media rori ah an tarlang. Zozo an si ti cu an hminbul cun an tarlang lo nain, 2025 September ni 29 ni ah khan mi sungkua ih an hruaitu sualmawh tuahtu mi 11 thi ding ih lairelsak an si, tiah thuṭhennak niam sawn in thu an rak suah. Tuiṭum ih thih dantatnak death sentence an pekmi khal mi 11 cekci an si ruangah Kokang ram ih huvang nei zetmi sungkua pali sung ih mi sungkua hruaitu mi 11 pawl an si an zum thu ramsung thuthang pawl cun an tarlang. Ziangle kan thuthang a sau tuk pang ding ih hi zat in kan duhtawk hrih mai ding. Social media ih lar hiamhiam Mizoram lam ih Mariana thah a tuarnak thuhla thubuai sosang feh vivo dan le mi kut tuar ih thi Richard Lalhmingliana ih case thuhla pawl cu a hranpa tein run tisuah kan tum sawn ding ho khaw. Kan thuthang a cem tiang in ngaisak ruangah ka lungawi ngaingai. Simlam khalah thuthang thar hlamdang thawn tonawk sal kan zuam pei. Chin Info duhsak ih a rak ngaitu nu le pa, u le nau pawl nan zatein ni hman nuam sun ṭha cio uh law.